Unakoti জেলার অন্তর্গত পশ্চিম আন্দারছড়া গ্রামের চাকমা সম্প্রদায়ের অন্তর্ভুক্ত দুই পরিবার পূর্ণজয় চাকমা এবং তরুণ চাকমা বৌদ্ধ ধর্ম ত্যাগ করে খ্রিস্টান ধর্মে ধর্মান্তরিত হন 2022 সালের নভেম্বর মাসে। খ্রিস্টান ধর্ম ধর্মান্তরিত হওয়ার পর থেকেই চাকমা সামাজিক বিচার কমিটি এবং আদম পঞ্চায়েত উক্ত দুটি পরিবারকে সমাজ থেকে বহিষ্কার করে এবং বিভিন্ন ধরনের হুলিয়া জারি করা হয়। বিগত এক বছর ধরে এই দুটি পরিবার দুর্বিষহ জীবন যাপন অতিবাহিত করছে। Tripura rejjot Andasora adamot 2022 salot November majot Dangu Punyomoy Chakma gorbobo ar Dangu Torun Chakma gorbobo, tara di puribare milinei Christian oyon. Hoboro mujunge Christian onar loge loge tarare adamor murubbiye Changma somajottun bar guri don. খ্রিস্টান ধর্ম ধর্মান্তরিত হওয়ার পর থেকেই চাকমা সামাজিক বিচার কমিটি এবং আদম পঞ্চায়েত উক্ত দুটি পরিবারকে সমাজ থেকে বহিষ্কার করে এবং বিভিন্ন ধরনের হুলিয়া জারি করা হয়। Punyomoy olode te ekjon lebar, ham guri guri hai, gabur guri guri hai. Te Dangu Torun Chakma olode ekjon samanyo te auto rickshaw driver. Murubbigune temmang gurinei Dangu Torun Chakma auto rickshaw anot je udi 30 hoite 40 hajar tenga te fine di hebo. Senekke gurinei adamme murubbiye pass gocchon. Dangu Punyomoy olode te ham guri guri hai. Manye judi tare hamot no lole te hi hebo? এবং সেই নভেম্বর 2022 থেকেই এদের রুজি রোজগার যাতে বন্ধ হয় সেই ব্যবস্থাও করে। পূর্ণময় চাকমা হচ্ছে সাধারণ একজন লেবার, সে রেগার কাজ পায় না, তারপর কারুর জমিতে সে চাষ করতে পারে না। আর তরুণ চাকমা, উনি হচ্ছেন একজন সামান্য অটোরিকশা ড্রাইভার, উনার অটোতে যাতে কেউ না ওঠে সেই মোতাবেক ফরমান জারি করা হয় যে কেউ যদি উনার অটোরিকশাতে চড়ে তাকে 30 বা 40 হাজার টাকা ফাইন দিতে হবে। Te gram ponchayedot Chakma customary law ijebe tarare senekke gurinei duk lagebatte hobola gocchon. Chakma customary law bot dhormo bepare ekkena rini sei. Chakma customary law, page number 26, page number 26, te chapter 1-ot part 6, 6 bago siyot religious right guri lega age. Everybody shall have the right to enjoy freedom in taking to religion of his choice. Te ei Mizoramor Chakma customary law bot agede doge je je dhormo obo loi paribo, je je dhormo mani paribo. Buddhisor agojor bab bei ma bon, mor tomar ugure biret hojoli. Buddhor principle olode সকল প্রাণী সুখী হোক, দুঃখ হইতে মুক্তি লাভ করুক। Sette harore duk no do, harore tumi tomar baredi no toyo. Nole ama Changma jatto ittun bej aro duk pebong. Haron ta niti doge no sulile amar sidu ittun bej aro obisap puribo. Haron ohingsa porom dhormo. Ikko tirjok prani pojjon no maribatte amar bada age. Settei manjore duk no do. Mui ei hodagan bekkunore no hongor. Je je ei bul hamani goron, sigunore hongotte. Guru sambacchiye sokkatte dol, parbo hugi, ada podottun biguno set, nana babotte dol nei hoda. Sini gom monottun honodin se hodani ho no eje. Dhormo ekkan honodin bojong noi. Dhormo ekkan honodin manjore bojong sikke no de. Dhormo ane honodin manjore hoti no gore. Dhormo ane manjore dugot no pelai. Settei mor agojor bab bei ma bon, Buddhor nitiye sulibatte, settei mor buk bora hojoli hojpanattun tomare mui onurot gurilung. Nije muiyo hobor pang gongi jeye. Hoyekkan jagat mui dhormo prochar gocchong, tirko guri royong. Adamo murubbiye hi goron? Tui judi Christian oj, tore ration cardottun habi dim, tor job cardtan habi dim, tore vodottun habi dim boi. Tui sorkaro facility tui hissu no pebe. Mui onek senikke mui lagot peyong. Nije mo manuchchune more senik guri janan didi. Mui judi bile Christian ong, he, BJP boi hoyede, harbacche hoyede, chairman-e hoyede, job cardtan bile no dibak, ration cardtan bile no dibak, PMGY goro tenga pemme siyeno bile habi dibak. Ei senikke dore bore. Mone hole Christian oi no paron. Nana prokare dor bor lagenei Christianottun bangi don. Senikke manuj mui onek lagot peyong. India rejjogan olode democracy rejjo, sadin rejjo. Ek jattoi ekkan rejjo no sole, ekkan dej ekkan dhormo loi no thai. India rejjot do nana dhormo age. My name is Danu Mro or Daniel here in Mizoram. Most of the people, they used to call me Danu or, I mean, Daniel. Yes, thank you so much. Can you tell me your tribe? Yes, my tribe is Mro, in Mizo, Mire. We also say that Muro. Muro. Murong. Murong, yes. Yeah. In Bangladesh, officially, the Bengali people used to call us Murong. Yeah, or Muro. Muro, yeah. Thank you so much. I live in Bangladesh, in Bandhaman district. Before you converted into Christian, in what religions are you? Before, according to our grandfather, before those who are living, I mean, ancient times, they also used to believe Buddhism and, I mean, like Rama and now Christian also. Now three religion. Yeah, thank you so much. আচ্ছা বন্ধু, আমি আপনার কাছ থেকে কয়েকটা কোয়েশ্চন, প্রশ্ন করতে পারবো? আচ্ছা, ঠিক আছে। আপনি দয়া করে আপনার নামটা আমাকে বলতে পারবেন? ঠিক আছে। আমার নাম ডগলাস তান্দিয়া। ডগলাস তান্দিয়া। আচ্ছা, ঠিক আছে, খুব ধন্যবাদ। আপনার জাতির নাম আমাকে বলতে পারবেন? হ্যাঁ, আমার জাতির নাম, আমি উড়িয়া ট্রাইবের, উড়িয়া জাতি। উড়িয়া জাতি, আচ্ছা, খুব খুশি আমি, ধন্যবাদ। Please, can you tell me your names? My name is Ili Koyu. I'm belong to Galo tribe of Galo tribe. Arunachal Pradesh. Yeah, Galo tribe. Yeah, thank you so much. Yeah, thank you so much. Arunachal, no? Yes, Arunachal. Yeah, thank you so much. Before you converted into Christian, in what religions are you? Our religions is not including in Hinduism and other religions, but in Arunachal we call Donyi Polo religions. Yeah, Donyi. Okay, brother, I would like to ask you few questions. Yes. If you can respond me, I will be so thankful to you. Yes. Here are my questions. May I know your names? Yeah, my name is Moner Kumar Jamatia, and I belongs to Jamatia tribe. Yeah, thank you so much. May I know your place or village like that? Can you tell me? Yeah, my village name is Khajurpara, and I am from Amarpur, Gomati district, Tripura. Okay, thank you so much. Before you converted into Christian, Yes. in what religions are you? Before I converted to Christian, I was Hindu religion, and even my parents also, they are Hindu still. Still they are Yes, Hindu. They are still Hindu. Okay, thank you so much for your valuable times given to me. Okay, thank you. Can you tell me your names? My name is Sangjo Phyowitu. Okay, thank you so much. Please, can you tell me your tribe? My tribe is Bamar and I come from Myanmar. Okay, thank you so much. Can you tell me your village, town or city? I am Kale Township and Sagaing Division from Myanmar. Okay, thank you so much. Before you converted into Christian, in what religions are you? I am Buddhist. Okay, thank you so much for your valuable times given to me. Thank you. Brother, I would like to ask you few questions. If you can respond me, I will be so thankful to you. Here are my questions. Please, can you tell me your names? Yes, my name is Kenny Ragi. Kenny Ragi. Thank you so much for response. Can you tell me your tribe? Galo tribe. Galo tribe. Yeah, Galo is the Arunachal. Yes. Yeah, thank you so much. Can you tell me your village name, town or city? I am from Arunachal. My village name is Koran. Koran. Thank you so much for your response. Before you converted into Christian, in what religions you are? Before I was a Christian, before Christian, we worship Donyi Polo. Donyi Polo. Yeah. The Donyi Polo mean, can you tell me? Donyi means sun, Polo means moon. We worship sun and moon. Yeah, thank you so much for your valuable time given to me. Thank you so much.